Busquemos el himno número 143, Bellas Palabras de Vida. Vamos a buscar del himnario el himno número 143, Bellas Palabras de Vida. El himno número 143, Bellas Palabras de Vida. Y hoy es segunda tarde, ¿no?, de este congreso para líderes cristianos. Y agradecemos a Dios, ¿sí?, ante todas las cosas por la participación de ustedes. Es una gran bendición, ¿no?, poder realizar este CLF aquí en la ciudad de Sucre. Y el Congreso para Líderes Cristianos no solamente, ¿no?, se realiza en este lugar, sino en muchas, muchas ciudades. Últimamente se hizo en la ciudad de Buenos Aires, Argentina. Entonces, muchos pastores, líderes de Bolivia viajaron a Buenos Aires para poder participar. Entre ellos, presidentes de algunas organizaciones, pastores, líderes viajaron, ¿no? Cuando ellos regresaron de Buenos Aires, estaban muy, muy agradecidos. También tenemos el CLF en México y así en diferentes ciudades realizamos. Entonces, en esta oportunidad, aquí en la ciudad de Sucre, también Dios quiere trabajar grandemente. Amén. Entonces vamos a buscar, vamos a cantar una alabanza. El himno número 143, Bellas Palabras de Vida. Sí, vamos a cantar. Vamos a alabar esta alabanza, el himno número 143, Bellas Palabras de Vida. Cantemos. Dos, tres. Oh, cantadmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está, bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Sí, muchas gracias. Muy bien, buenas tardes, pastores. También al expositor, bienvenido, pastor Andrés, y todos los pastores, líderes, bienvenido a esta segunda tarde de CLF. Amén. Sí, qué bendición. Dios nos permite, aunque dos tardes un poco cortos, pero para aprovechar, para recibir mucho alimento, mucha enseñanza de parte de Dios también para nuestras vidas. Mi nombre es Rubén, estoy pastoreando en la iglesia Buenas Nuevas Cochabamba, y estamos de visita y estamos muy agradecidos. Y para continuar con el programa, voy a invitar al pastor Ever Condo, pastor, él nos va a hacer acercar por medio de la oración con nuestro Señor Jesucristo, con nuestro amado Dios. Adelante, pastor. Muy buenas tardes, amados consiervos, consiervas. En esta tarde queremos agradecer al Señor por todas las bendiciones que Dios nos ha dado y por este tiempo también que Dios permite que estemos en este lugar para poder recibir la palabra de Dios. Y queremos agradecer al pastor Andrés por compartir la palabra de Dios con cada uno de nosotros, esperando que esa palabra sea un desafío para cada uno de nosotros. Oremos, vamos a ponernos de pie, vamos a orar. Padre eterno, nos inclinamos a tu presencia. Estamos muy agradecidos porque eres tan amoroso, tan misericordioso con nosotros. Padre eterno, gracias, gracias, gracias te damos. Hoy, al reunirnos en este lugar, en este tiempo, queremos abrir nuestra mente, nuestro corazón, para recibir tu palabra, para atesorar tus enseñanzas. Dios eterno, edifica cada corazón, cada vida. Levanta y sostiene cada vida, cada corazón, Dios eterno. Anima cada desafío que tiene cada persona, Señor, para que se pueda llevar a cabo. Gracias, Señor. Queremos recibir tu palabra y encomendamos en tus manos al pastor Andrés para que tu palabra sea a través de él, para que esta enseñanza, Señor, que recibamos sea de gran bendición y de edificación para cada uno de nosotros. Padre, oramos por cada pastor, por cada ministerio, por cada persona, Señor, por cada líder, por cada ministro, Señor, para que tú cumplas a través de ellos en cada una de sus congregaciones, para que tu palabra sea difundida, para que tu palabra llegue a través de cada uno de tus siervos, Dios eterno. Y queremos agradecerte porque somos tan privilegiados que nos has dado tareas que podemos cumplir. Nos has dado ese privilegio de servirte, Dios eterno, pero aún necesitamos fuerza, fortaleza para cada uno de nosotros. Bendice este tiempo, encomendamos en tus manos, agradecidos en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Amén. Gracias, pastor. Dios le bendiga. También tenemos como un grupo, Ministerio de Alabanza. Ellos también nos están deleitando con unas hermosas alabanzas desde ayer. Pero antes queremos mostrarles un video documental como la misión, la iglesia Misión Buenas Nuevas está trabajando a nivel del mundo anunciando el evangelio, ese precioso evangelio, santo evangelio que nuestro Señor Jesucristo había encomendado a sus apóstoles que se predicase empezando desde Jerusalén, Samaria y hasta todos los confines de este mundo, y nosotros también formamos parte de esa ordenanza, parte de esa misión, todos nosotros. Amén. Entonces vamos a ver un video documental de Misión Buenas Nuevas. Adelante. Audio. Bien, mientras soluciona ese punto, poquito quiero informarles, también tenemos eventos posteriormente, CLF, vamos a realizar CLF Internacional. Esto va a ser inicios de febrero del año 2023, uno va a ser en Colombia y otro en Argentina. Entonces, los pastores también van a ser bienvenidos allá, invitando desde ahora para poder participar de este CLF también. Muy hermoso. De todos los países llegan los pastores. Bien, ahora sí. Ya, para avanzar, vamos a invitar, luego vamos a ver el documental, al grupo Ministerio de Alabanza de la Iglesia Ministerio Misionero Mundial Betel. Ellos también nos van a deleitar con dos especiales, Señor, tú eres y Aquí estoy. Vamos a invitar al grupo ministerial para poder avanzar. Adelante, por favor. Gloria a Dios. Amén. Bueno, que el Señor les bendiga. Mayor fuerza. A ustedes, amén, que han podido llegar a este lugar por la gracia del Señor. Amén. Bueno, vamos a cantar unas alabanzas a nuestro Dios porque sabemos que en reuniones, convocaciones así, la persona más importante no somos nosotros. Amén. De repente se nos ha hecho una invitación, pero no somos nosotros, sino que es Dios. Amén. El Señor dice en su palabra que donde están dos o tres reunidos en su nombre, Él está ahí en medio de ellos. Entonces, Él es la persona más importante. Para eso les voy a invitar a que nos pongamos sobre nuestros pies. Y ahí donde usted está, cierre sus ojos, amén. Y un tiempito podamos alabar a nuestro Dios. Amén. Cantarle a Él. Gloria al Señor. Aleluya. Dios es espíritu, dice. Amén. Y los que le adoran, dice, es necesario que le adoren en espíritu y en verdad. Amén. A Él no lo vemos, pero lo podemos sentir. Amén. Cierre sus ojos y digámosle: Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Señor, tú eres la persona Eso es lo que queremos ser. Dios mío, esa ofrenda para ti, mi Dios. Aleluya. Amén. Que el Señor les bendiga muchísimo. Amén. Y esa alabanza sabemos que lo hacemos para nuestro Dios y esa alabanza sube, amén, como ese aroma, como ese perfume para nuestro Señor, amén. Aleluya. Que el Señor les bendiga. Gracias por este tiempo. Que el Señor le bendiga, pastor. Muchas gracias. Aplausos, por favor, vamos a brindar aplausos al Ministerio de Alabanza de la Iglesia Misionero Mundial Betel. Gracias. Bien, ahora sí, queremos mostrarle el video documental de la misión. Y después de esto, vamos a invitar al expositor para poder oír la palabra. Ahora sí, adelante, por favor. En el corazón de las personas que han cambiado la historia del cristianismo estaba firmemente la palabra de Dios a través de los tiempos. En el año de 1962, una palabra de la Biblia entró al corazón de un joven quien estaba en desesperación. Esa palabra cambió su vida. Desde aquel momento ha estado entregado a los trabajos del Evangelio, viendo cosas que él nunca pudo imaginar. Hasta ahora, la Misión Buenas Nuevas está predicando el Evangelio puro con el enfoque en el perdón del pecado y cómo poder nacer de nuevo mediante la sangre de Jesucristo, conforme a lo que está escrito en la Biblia, enseñando cómo llevar la vida espiritual confiando solamente en la palabra de Dios y no en la obra, ni en el esfuerzo humano. Predicando este precioso evangelio, Dios ha permitido establecer su iglesia, formando ministros, organizando grandes seminarios bíblicos y fundando misiones en el extranjero. Recientemente, Él ha guiado diferentes formas de trabajar para guiar a los jóvenes de esta generación. Aunque ha habido mucho sufrimiento y persecuciones en el camino, estamos haciendo el trabajo de anunciar el Evangelio con mayor fuerza, confiando en las palabras que Dios nos muestra. Incluso en este momento, hay trabajos incesantes que se llevan a cabo en diferentes partes del mundo, llegando a miles de personas que pueden escuchar el Evangelio mediante la misión Buenas Nuevas, siendo libres de sus pecados, llegando a vivir una vida feliz. El Seminario Bíblico de la Misión Buenas Nuevas dio su inicio con el Gran Seminario Bíblico en el Auditorio Mugunghwa en el año 1986. Después se ha realizado en las principales ciudades del mundo durante más de 30 años hasta el día de hoy. Muchas personas que sufren por los pecados han recibido la salvación por medio de la palabra que se predica en los seminarios realizados cada año. En el verano y en el invierno de cada año se realizan retiros espirituales en donde los hermanos se fortalecen al compartir sus experiencias unos con otros y al escuchar la palabra de Dios. Desde que fue enviado el primer misionero a Alemania en septiembre de 1989, en más de 90 países, actualmente los misioneros están predicando el Evangelio activamente. El Evangelio no solo se está predicando en las principales ciudades y países del mundo, recientemente se está esparciendo en las aldeas indígenas de América del Norte y en las islas ubicadas en el Pacífico Sur. En 2014, iniciamos el Congreso Mundial de Líderes Cristianos, integrado por ministros nativos de cada país, quienes con el intercambio de experiencias han podido fortalecer su liderazgo. En Kenia, los líderes cristianos formaron una organización cristiana llamada NPBC, por líderes cristianos de Kenia e instituciones cristianas. Además, cada año está aumentando el número de ministros de América del Norte, América Central, Sudamérica, India y los países del este de Europa, quienes desean trabajar con la misión Buenas Nuevas. Los evangelistas que llevan el evangelio correcto a las personas y quienes guían a los santos a vivir por la fe son los que deben estar más cerca de Dios. En el año de 1976 comenzó la Escuela Misionera de la Misión Buenas Nuevas, que consiste en enseñarles a confiar solamente en Dios en todo el proceso de aprendizaje, en su envío y la vida de su ministerio. También, desde varios países, se están enviando cientos de ministros quienes se graduaron mediante el Mahanaim Bible College. Y desde el año 2010 se fundó el Mahanaim Bible Training Center, donde se imparten clases online para aquellos miembros quienes tienen interés de evangelizar y residen en un lugar donde no hay una sede. La Misión Buenas Nuevas ha fundado la Fraternidad Internacional de Jóvenes, cuyo propósito es formar una mentalidad adecuada de cambio, desafío y unión en los jóvenes a través de varias actividades. El World Camp está programado con diversas actividades culturales, experiencias y entrenamientos de liderazgo. El servicio de voluntariado Good News Corps es un programa en el cual los jóvenes viven durante un año en el extranjero, desarrollando cualidades dignas de un líder global. Las actividades de IYF han servido como guía para el corazón de aquellos jóvenes sin dirección alguna, razón por la cual hemos sido recibidos con mucha aceptación en diferentes países y está tomándose como el modelo para la educación de los jóvenes. La Misión Buenas Nuevas está anunciando el Evangelio en cada rincón del mundo mediante diferentes medios de comunicación. El libro El secreto del perdón del pecado y el nuevo nacimiento, que fue publicado en el año de 1988, actualmente es traducido en 24 idiomas. Está guiando a las personas hacia el verdadero Evangelio y hacia el correcto mundo de la fe. Además, en el año 2010 se estableció una emisora de televisión GBS en Kenia para ampliar las actividades de la misión en África. Además de estaciones de radio, contamos con sitios web operados en 14 idiomas los 365 días del año, donde las actividades que se llevan a cabo en el mundo pueden verse en tiempo real. La Misión Buenas Nuevas ha sido como la luz y la sal del mundo, dando esperanza a muchas personas. La educación para el desarrollo del intelecto, que capacita a los jóvenes a ser líderes de la generación venidera, han influenciado positivamente en la vida de aquellos jóvenes que, a pesar de tener infinitas capacidades, tienen el corazón débil. Además, el Servicio Voluntario de Médicos ha comenzado con su servicio desde el año 2008 en África, las islas del Pacífico Sur, Centro y Sudamérica, curando las enfermedades de muchas personas en los países de bajos recursos, salvando así también el corazón de ellos. El pastor Ock Soo Park, quien fundó la Misión Buenas Nuevas después de recibir la salvación en el año de 1962, es un verdadero siervo de Dios que predica el Evangelio con un corazón humilde, quien encuentra en la Biblia las respuestas a todos los problemas. No solamente se dedica a ministrar la iglesia, sino también se dedica a realizar diversas actividades sociales por medio de la Fraternidad Internacional de Jóvenes, que fue fundada por él, así también como el Coro Gracias. Él ha hecho que todas las personas que se encuentran con él cambien y tengan una nueva esperanza. Últimamente, se ha encontrado personalmente con ministros y líderes de diferentes países para predicarles el Evangelio. Especialmente, está colaborando activamente en la educación de los jóvenes a través de las actividades del IYF. Se podría decir que las huellas que ha dejado la Misión Buenas Nuevas es como si fuera otro libro similar al libro de Hechos que está en la Biblia. Desde que dimos el primer paso confiando en la palabra de Dios, hemos visto cómo Dios cumple su palabra sin ningún error. El perdón del pecado da la verdadera felicidad. La mejor noticia del mundo es el Evangelio y es lo que nosotros predicamos. Amén. Gracias. Queríamos mostrarle, así como la misión está trabajando, 100% somos cristocéntricos, creemos 100% que la salvación es por la fe y este evangelio podemos anunciar juntos. Para eso se realiza este tipo de eventos CLFs, para confraternizar y animarnos también, ayudarnos, apoyarnos en diferentes actividades. Sí, muchas gracias. Y antes de invitar al pastor, quiero, por favor, invitarle a ustedes que pueden pasar más adelante. ¿Les parece, pastores? Más adelante pueden pasar, de allá también. Primeros asientos, por favor, para que puedan estar más cerca. Por favor, pasen adelante. Bien, ahora sí voy a invitar al pastor Andrés. Adelante, pastor. Aski jayp'ukipan, pastoranaka, ukhamaraki jumanakaru, uka pä uruxarakiwa, jichhüru ukhamaraki masayp'usti ukhamarakiwa, luratanxa, akxa, jichhüru tukuyt'arakini, akxa, ¿no? Ukhamarakiw necesitan nanakasti ukham parlaña, ¿no? Walja, mä urunakxa necesitanxa, ¿no? Ukhamanakasti, jumanaka amtasiptati, kunjamas uka Diosasti apanisti uka mandamientonakasti, ¿no? Ukatixa, ukhamarak liyt'astanwa, uka taqpacha, ukham liyt'araktanxa, ukatixa uka arunakxa, ¿no? Kun, khitisi qillqatanxa, ukhamaraki, ukanakaw liyt'astanxa, ¿no? Masayp'usti ukhamarakiwa, ukanakxa parltanxa jumanakampixa, ¿no? Ukhamaraki Jerusalén uksarusti, kunjamas jupanakaxa tuqxasipxani, kunjamas jupanakaxa, uka katuqañ salvación purxani, ukhamarakiw, kunjamas luraña, kun luraña ukanakaxa, ¿no? Kawkhatixa uk lurañati, o kawkhatix solo Diosakiw iyawsañ, uka Diosakiw iyawsañ jumarusti, ukhamarakiw, kunjamas jumanakax intentaptaxa salvoñat uka walikiti, uka kawkhatixa uka masip'us jumanakaxa intentaptati, ist'aptati jumanakasti. Ukhamaraki aka San Juan ukanxa qillqataski, ¿no? Kawkhatixa nanakasti ukhamaraki parlaptxa, uka propiciatorio uk nanakaxa parlaptxa, ¿no? Uka khititixa, aka tabernaculonsti, uka manqhansti, kuns luranxa, kuna pacto uka Diosampi, ukarakiw jupaxa, Diosasti janiw jupaxa uñch'uk muñanankati, janiw jupaxa uka uñjañ munankanti, ¿no? Uka mandamientonakampi, uka leyempi, ¿no? Jani khitis purkiti, ¿no? Kawkhatixa jupa Diosan iyawsañapa jani purkit khitisa, ¿no? Kawkhatixa katuqañxa, ¿no? Ukatxa sapxaraki, o kawkhatixa jan katuqapxata, maldición katuqapxata jumanakaxa sarakixa, ¿no? Jumanakisti, kawkhati uka mandamiento kawkhansa, uka uchantapxixa, kawkhansa. Kawkhansa uchantixa uka amtasiptatxa ukata armasiptacha. Kawkhansa puni uka uchantixa, uka pastoranak jilatanakxa. Kawkhatix uka arkanxa, ¿no? Manqhatwa, ¿no? Uchantixaraki. Ukatxa, uka kawkhatix uka uchanti, ukatxa qhupanti, jani khitis uñjañapäkit saraki, jani khitisa. Ukatxa uka arkansti, uka kunjamas Diosansti. Kunsataxa. Uka propiciatorio satarakiwa, ¿no? Ukhamarakiw, uka wali importanterakiwa aka nanakasti, kawkhati, uka Diosaw yatiñay muniskistu, ¿no? Kawkhati juma uñta, uka liyt'astanxa. Uka, aka urunakansi kun, kawkhatixa liyt'asipkänti, ukatxa parlapxarakiwa aka arunaka, Diosan arunakapasti, jani intintipkapkiti jupanakasti. Ukatxa parlasipkakiw jupanakaxa, akham, uka mandamientonaka jupakiw, uka mä, kawkhan Samuelan sarakixa, kunka filisteonakasti apanirakiparkiwa, ¿no? Jupanakasti, ukhamaraki jupanakax jiwxapxarakiwa. Kawkharus puripxarakixa, israelita, ¿no? Uka Bet-semes uksan, ukat jist'arapxarakiw, ukat. Jupanakasti wali kusisita, ukhamaraki, arca de Dios, aka arca de Dios, kut'askiw akarusta sasa, Diosasti akankaskiw sapxarakirukiwa, ¿no? Jani jupanakasti yatipkati, kuns Diosax munirakixa, ¿no? Jani jupanaka yatipkati, kuns utjanxa uka manqhansi. Mandamientonaka utjaraki, ukatix qhupampxaraki, ukatxa jiwayapxarakiw Diosas. Kawkhansa phisqa 15 ukhamarakiw jiwxayapxarakixa, ¿no? Jiwxarakixa, ¿no? Ukatxa qhupintam saraki, ukatxa qhupintaraki, ukat ukankaski, ukansti Diosaw muni uka, uka wali sumxa yatiyañ muñanixa, ukat khitisiru, kunasa Jesusaru, ¿no? Jesusasti ukat ukhamarakiw, kawkhatix katuqaptanwa, uka gracia katuqaptanxa, ¿no? Nanakasti uka katuqañxa, ukatxa uka obra Diosanaka, ukatxa jikipxarakixu, uka lugaranxa jikipxarakixu, jupanakasti uka propiciatorio ukansi, ¿no? Ukatxa Diosasti masayp'usti ukhamarakiw luyt'astanwa, akasti jichhürusti pä uruxarakiwa, jichhürusti, jichhürumpi, ¿no? Ukatsa nayaxa uñjapstan, jumanaka uñjaptati, kunjamas saxa, uka satawa eterna redención, uka sutinirakiwa, ¿no? Mä urusti narak ukhamarakiw naya, khä markan Santa Cruz uksan, ukankaskayätxa, ¿no? Kawkhatix mä diáconos ukankaskän, pastor, sarakituwa jupaxa, ¿no? Mayim Dios, mayistati, pastor, mayistati Diosaru. Jumanakasti ukhamaraki mayiptati Diosarusti. Ukhamarakiw, pastor Andrés, jumas maytat Diosarusti. Jisa, nay ukhamaraki mayirtu Diosaru mayirta, sarakiwa. Ukatxa taqpacha ist'amti Diosasti. Así, jistu. Jumanakasti Diosaru mayiptati, ukatxa Diosasti ist'apta jumanakaru. Mayinakas janirakiw, uka mayinaka ukhamarakiw ist'arakitu, sarakutaxa, ¿no? Jisa. Diosasti taqpacha jupaxa ist'araki, taqikun Jesusasti ist'araki sarakiwa, ¿no? Ukhamarakiw nayampi, ukatxa nayaxa, may, kunjamas jupasti, ukhamarak jisk'itusti sarakitaxa, ¿no? Diosasti, uka ist'araktawa, Diosasti janiw ist'ituti nayaruxa saraktawa. Diácono saraktaxa, ¿no? Jumas maytat Diosarusti, jisa, nay ukhamarakiw maytwa juparuxa sarakta. Kunjamas jumax maytaxa juparuxa sarakta. Kun, Dios tata, sasa, ukhamarakiw naya maytwa, jumanakasti ukhamarakiw mayiptati. Diácono sarakta. Kunjamas Diosasti, uka tatamasti sarakta. Uñjañ munta kunjamas sarakta. Ukanaka uñjapita kunjamas tatapaxa, kunjamas sasatwa. Ukatxa diáconosti sarakitu. Janiw jupaxa kunsa situxa, janiw kuns situ jupaxa. Ukatsa diácono Diosasti ist'arakiwa, wawanakaparusti ist'awa Diosasti. Uka khitirus ist'ixa, wawanakaparu, ukhamaraki jupax ist'arakixa. Uka, ukatix jumasti diáconosti mayta, uka Diosaru ist'arakta. Diosasti kunjamas sixa jupaxa. Jumata wawata kunjamas yati jupaxa. Jumanaka yatiptati? Yatispitati kunjam. Aka ukatix jumanakaxa mayiptaxa Diosarusti. Nayaxa wawatwa sasa. Diosan wawatwa sasaraktaxa. Jumanaka intintaptati jumanakasti, ukat nayaxa, uka, ya nayaxa juparu sapxaraktwa, khitisa jan juchanikisti sasa. Diácono mä jist'amrakiw, Diosasti juchaniti sapta. Diosax q'umati, jupaw q'umaxa, jan juchani sasa. Diácono juman chuymamansti kunjam, nayanxa juchanitwa sarakixa. Ukatpi, ukaw jan walixa sara. Kawkhatix Diosasti q'umawa, jumas wawapasti ukhamarakitanwa, q'uma, ukhamanwa wawapaxa. Kawkhatix ukhamarakisti, Dios tata, yanapt'ita, sarapta, ukhamara, naya usutwa, usutatwa nayaxa, Dios tata, yanapt'ita, sasara. Kunjamas Diosasti jumarusti ist'atamsti sarakta. Kawkhatix juma jan wawakti saraktaxa, ukhamarak nayaxa parltwa mä, juparux sarapta, mä wawa akankaski saswa. Ukatxa mä utamaru manti, ukatxa tatay sap, jumarus sastamta, ukatxa uka kallinkaski mä wawasti, ukhamarakiw manti, ukatxa, kawkhatix mä urusti juma tatay jiwxatawa, ukat churita mä, ukatxa mä wawasti, uka kallinkaski, ukat mantiraki utamarusti, ukatxa jumaru jist'ama tatay sarakta, churasmati jumaxa utamaxa, utamaru. Tata, saskaraksna, ya, wawamatwa sarakixa. Churita uka churit nayaruxa, nayax qullq muntxa sarakitaxa. Uka wawasti, uka mayiskarakiwa, diácono churasmat janicha. Janiw ni churkiriskti sarak juparu. Kunatxa jumax jan churasmasti sarakita. Pastor, kunsna jumasti pastorus parlaskitasti, jani naya ukhamrak churir, kakuta jupa, uka wawasti saskitu, tata, jani naya tatakti, jupan tatapakti saraktaxa. Ukhamaspawa. Ukhama diácononak jupanaka, nanakasti ukhamaraki jupanakasti Diosaru, naya usutuwa, ukhama, yanapt'ita Dios tata sasari. Diosasti ukhamara juman, ukhamarakiw, wawaxataw jumaxa, wawaxatat janicha, ukhamara, ukatxa, kawkhatixa Diosaru churatam jumaruxa. Ukatxa churatam wali sumanaka. Jani wawaxakit jupaxa, ukhama, jupan juchaniw uka chuymapanxa sarakita. Diácono, ukhamarakiw pinsta sarakiw ukhanxa. Ukhamarakiw masayp'usti, nanakasti, nanakaxa parlapstanwa, ¿no? Kawkhatixa Colosenses, ukha amtasiptati Colosenses, uka pay liyt'astanxa, ¿no? Payxa 16 liyt'astan, ¿no? 15 nisasarakixa, manqhat jaqatamasta ukhamamtisti jan khitis jumanakarux jichhanpachti kawkïrti manchaq qhispi ukatsti arunakanxa ukhamarak fiestan arunakansti samarañxa arunak luramptanxa. Taqi kun jumanakas parlastata aka Antiguo Testamento ukansti mä sombrajaran ukatxa mä, uka umantañxa, uka umat'arqa, janiw uka walikit, janiw uka sisa, uka ch'iwasti, ¿no? Ch'iju, ¿no? Uka ch'ijusti, janiw walikit sarakixa. Ukat liyt'asixa San Juan, liyt'asiñäni. Jumaxa, ukhamarakiw 5 cuando sarakixa ukanxa, ¿no? Jumanakasti qillqatanakax taqi umayanpi liyt'apxam saraki, uka qhipatan, ukatxa 55, ukatxa akan saraskixa, ¿no? Uka kunasa, jumanakax saskixa, ¿no? Qillqatanakax taqi amuyumpiw liyt'apxam sarakixa, ¿no? Ukham, uka qillqatanakaxa jiwiñay jakaña, jikxataña amuyusiñampis, ukampis qillqatanakax nayxatarakiw parli sarakiw. Khitin parlixa, jupan, Diosan qillqatanakapa parlixa akanxa, ¿no? Ukatxa kawkhat Nuevo Testamento ukanakasti, Antiguo Testamento ukansi, ukan sarakixa, uka Testamentonakaxa taqpach uka qillqatanakasti, uka testimonio ukhamarakiw parlaski, nayanxa parlaski sa, ¿no? Nayatxa parli sarakixa, ¿no? Ukhamarakiw akanxa uñch'ukiñänixa, untañäni, Isaías, taqt'asiñäni, ¿no? Isaías. Kawkhat nanakasti ukhamarak liyt'astanwa, ¿no? Nikanakaxa, janinti importante, kunjamas aka Colosenses 2, ukanak saski, kawkhat Antiguo Testamentonaka, jupanakas uka urusti, uka urusti, ukanakas sarakanxa, ukansti, Jesusasti, ukansti kuns lurañi, kunjamas akaxa, uka parlaski, akansa qillqataski, uka akansa liyt'astanxa, aka kawkhatixa akanxa. Uta akanakasti uka qillqatarinaka intentañataki wali jani importante fácilmente uka thaqtam sarakixa, ¿no? Uka akanakasti qhata, ukhamanakaxa rompecabezas uñt'aptati, uka, ukhatixa, uka, ukhamaraki kuchantañsa, ukatsti, uka, jani facilakit, ¿no? Mayjarakiwa, ¿no? Pero ukatsti, entienden, pero ukatxa Bibliasti ukhamarakiw parlixa, ¿no? Uka utjarakiw convenionakapas sarakixa, ¿no? Akansti, ukat jatasiñani Génesis. Uka mayatxa. Taqi kunja qillqatanaka jupanxa Diosanxa alaxpach ukanakar akapachpa luranxa. Uka uraqisti jan kunani ch'usakinwa, taqi kunas mä ch'amankan qullqi phuqatätana sasaraki. Ukatxa pä urusti kuns lurixa Diosasti, uka kawkhantxa, uka umanxa, ¿no? Ukatxa payaru khucharaki, ukatxa, uka uman, sino, ukatxa, uman, ukatxa manqharu, ukatxa alayarukirakiwa, ¿no? Ukhamarakiw akansi intentxtatixa nicha. Bueno, ukhamarakiwa wali importanteraki ukatxa maya sayp'usti ukhamarakiw liyt'astanxa. Diosasti jumanakaruwa mä instrumentjamarakitawa jumanakaxa, ¿no? Ukhamarakiw uka karmansti ukatxa wali suma, ukhamarakiw ukatxa past'añani ukhamarakixa, ¿no? Pä urunsi kuns lurixa Diosasti, ¿no? Kawkhatan kawkhanxa. Uraqinxa, ¿no? Uka ukhamarakiw saski uka umanxa, uka alay, uka manqhata, ukatxa alayra, ukhamarakiw lurixa Diosasti. Ukatxa, ukhamarakiw satarakinwa, ukatsti uraqin jan kuni ch'usakinwa sarakixa, ¿no? Taqi kunsa machanakamanxa, ukatxa layt'asiñani krakiwa San Mateos. Liyt'asiñani San Mateo 24:40 sarakixa, ¿no? Mayanxa, uka kamphun, ukankaskanxa, mayanxa, ukatxa aptataniwa, ukatxa mayarax jaytatanarakiwa, ukatxa jaytataniwa sarakixa, ¿no? Ukatxa pä warminakasti ukhamaraki ukankaskani, qhipanasti qhipanakani nayraktixa ukampatsa nayrakti, ukan saski pä warmiw, ¿no? Pä warmita ukatxa wal irnaqaskani ukansti, ¿no? Mayasti, ukatxa aptatarakiniwa, ¿no? Ukat mayasti jaytataraki, ukat mayasti jaytataniwa, ¿no? Ukatxa jaytataniwa jupaxa. Ukaw parlaski akanxa, ¿no? Kawkhatï Diosasti, uka purinirakiwa pä, ukatxa jutaniwa ukaxa, ¿no? Mayanakasti, ukatxa aptatarakiniwa, ¿no? Diosa, ukat alayaru aptatanani. Bibliansti janiw wali qhanpachaskarakixa, ¿no? Ukatxa kampunsi, ukat pä kampus kun lurixa, uka patanxa. Irnaqasipkixata, ukatxa wal irnaqaski, ukatxa uka ayrunak ukhamar luraski, ukatxa predicotxa, ukatxa churi, ukat irnaq, ¿no? Kunakasti. Ukatsi, pä warminak ukhamarakiw irnaqaskani, kunja, ukatxa jupanakasti, uka Diosansi ukhamarakinsti, uka churi, ukansi, ukatxa wali qhan, ukatxa uka panqaranak lurpanak ukhamaraki, uka payanaka ukhamaraki, uka kampunkaskani, ¿no? Ukhamaraka, jupanakasti, uka maya jaytatani, ukat mayasti, ukat uka aptatarakiniwa, ¿no? Kawkhatix, kawkhat Diosasti, jani uka taqpach uka predican, uka, kawkhatix arunakxa parlaraki, ukanakasti, ukatxa taqpach ukasti, janiw siti, uka taqpach khitis, taqpachana, kawkhatix parlaski Diosan arunaka, uka aptataniwa, janiw siskiti, paya saskari akaxa, paya, ¿no? Kawkhatixa, paya, kun saraki akansti, Pä warmisti mä piqañan piqaski sarakixa, ¿no? Mayirinxa aptataniriwa, aptataniwa sarakixa, ¿no? Mayiristi jaytataniwa, pä, kuns, piqasxarakiw, ¿no? Piqasxiwa, ¿no? Uka pisqaski, pisqaski, irnaqaski, ukaw manq'aw ukasti, ¿no? Ukatxa mä, uka mayarakiwa, ¿no? Ukatsti. Mayanakasti aptatanirakïnwa, ukat jaytatanirakiwa, mayanakasti ukata Bibliasti ukhama parlaski akanxa, ¿no? Uka Diosansti, ukat mayanaka, uka layur makhatani, mayanstinakasti uka jaytatanirakiniwa, ukatxa jaytatiwa, uka uraqin jaytatani sarakixa, ¿no? Kawkati uka Diosasti ukatxa, jumasti alayaru uka ukati jaytatanicha. Jumanakasti. A ver, taqpacha, khitis alayur sarxani, Diosampi. Intentaptat janicha. Anay aka uraqin muntxa sasarakta. Anay jupanaka. Janiw ukhamakiti. Kuntixa jumanakasti ukhamarakiw uraqir muntaptaxa. Kawkhankaspasak, alaxpachanu, ¿no? Alaxpachanaskanu. Ukhamarakiw saskixa akanxa. Génesis mayinxa saraskixa, ¿no? Uka Diosas luri, paya, ukatxa manqharu, ukatxa alaxpacha, ukhama mä jaqiki uk luriraki, ¿no? Uka San Mateo ukansi saraskixa, aka Éxodo capítulo 25 saskixa, ¿no? Nayatakisti mä qullawa, mä qullana ukthanwa, lurarakpitantixa ukan nayax jakañatanki, ukampist aka apxanwa, ukhamaraki taqi mayanakapsta sarakixa akanxa, ¿no? Uka Colosenses ukhamaraki liyt'asaraktan, taqpacha kunjamatix qillqataski ukanxa saraskixa. Ukan majanchipanxa ukhamarakiw saskixa akansi, ¿no? Ukawa, ukhamarakiwa, kawkhatix ch'ijurakiwa, ukhamarakiwa, ch'ijamarakirakiwa, ¿no? Akansi. Kawkhatix Diosarusti jawsaraki uka Moisesarusti ukatxa pä tablaw, pä tablaw ukham churixa juparusti. Walja jaqinakasti ukhamaraki pinst'asipxi, uka tunkakiwa, tunkakiwa. Kawkhatix 613 mandamientorakira utjarakixa, ¿no? Kawkhans mandamiento utj Biblianxa, kawkhansa? Niw 613 sarakiwa, ¿no? Ukha mandamientoraki utjarakixa akansi, ¿no? Ukatxa sarakixa 300, ukatxa jani lurañapakit akanakasta, 600, 365 mandamiento jani uk lurañapakit sarakixa. Uka 240 jan ukanakasti. Uka cumplxañapaw, jupanakax lurañapaw sarakixa, ¿no? Ukat sapxa, jani taqpacha aka mandamiento jumanakax uñjaptati. Kun tunkaki jumanakax uñt'aptaxa jumanakasti, ¿no? Kawkhatix uka, jupanakasti, ukhamari jawsarix uka mandamientonakasti, taqpacha uka mandamientonakasti, ukatxa katuqapxarakiniwa, ¿no? Jani jupanakasti cumplxarakit ukat Diosasti jiwayaniwa, ¿no? Kawkhatix taqpacha lurañäni akxa sarakitax, ¿no? Jani khitis purxapxiti, ¿no? Ukat masip'usti ukhamarakiw parltantxa akxa, ¿no? Jani jupanakasti lurañ purxapxiti ukat sapxtax, ¿no? Ukatxa Diosasti walja chuymapanxa sarakinxa. Ukatxa, kunjamas Diosarux, Diosaxa iyawsayaspasti nayarust saraktan, ¿no? Masayp'usti ukhamarakiw uñt'ktan, akanakastxa, Diosasti kunjamas untayi ukan akasti, kunjamas untayi. Janiw jupanakasti uka mandamiento janiw wali sumxa lurapkänakiti sarakitanxa, ¿no? Ukat untayi jupaxa, uka monte Sinaí ukat kawkhatix 14 ukha, ukatxa, kawkhatixa jupaxa mä khati ukatxa churi, ukatxa churararaki uka tabernáculo uka jupaxa lurixa, ¿no? Kawkhatix jaqinakasti janiw wali sum intintix purxapxarakinti jupanakasti, ¿no? Kawkhatix jupanakasti uka mandamientonakasti lurapxarakini. Uka pueblo de Israel ukansti, uk lurañan sasa, ukham maysarukiw jupanakax intintapxarakinxa chuymapan Diosanxa, ¿no? Kawkhatix uka Diosaw jupax untayi, ¿no? Kunatakixa, kawkhatixa nayrijanakasti uka tabernáculo ukansti, jupaxa uñtayay muninxa, ¿no? Kawkhatixa jupanakasti intintxpan saraktanxa. Uka tabernáculosti uka kuna función, kawkhatixa Levítico capítulo ukansti sarakixa. Ukatxa uchantani uka amparopasti ukatxa kun sañ muni ukansti. Kawkhatix mä ofrendarak apanispa, mä waxt'a, ¿no? Jupax ukatxa uchantanani uka p'iqiparu ukat mä ofrendar uka uchanta ukatxa, Tatitus Jesusax Moisesar Diosan sarakixa, ¿no? Ukatxa jupaxa jani juchaninikiti sasa, ukham sarakixa, ¿no? Uka levita. Liyt'añakapis, Levítico uka 4, ukatxa, uka, jumanakas uka, kawkhatixa uka levita ukansti, kawkhatixa, ukhamarakiwa taqpacha jilja apsurakini, kunjamatixa sumanakatapxarakiñ luqtatanwa apasxapxarak, ukhamaraki ukatsti uka liqtxa alarxarakiwa sarakixa, ¿no? Ukhamaraki Tatituxa sumaw qhaphiri saraki. Kawkhatixa uka, kanxa, uka, kunsatax jucha, ukaw sataxa, ¿no? Kawkhatix jupanaka juchana ukatxa apani, mä uka sacerdoteru apanim sarakixa, ¿no? Kunsa mä uwij apanim sarakixa, ukat kuns luraskixa? Kuns lurakixa? Uka amparapaw, ¿no? Ukatxa uchanti, ¿no? Uchanti. Kawkhatix p'iqipar uwijar ukar uchantaraki, ukatxa Moisés jumasti, khitimpisa? Uka Cristian jupasti. Kawkhatix ukanakasti. Jupa Moisés, ukhamaraki wali jiwaki, ukhamaraki jani khitirus jiway purkit jupasti, juchaniw sarakitanwa, ¿no? Ukhamarakiwa jupasti janiraki wali uka leyinakxa wali sum lurkit jupasti, ¿no? Janist'kiti ukatxa, Diosasti jiwayaniw sarakixa. Diosasti munit ukasti jani jupaxa munkiti. Ukatpï Diosasti akxa, uka tabernáculo ukatxa Diosas lurixa. Ukat kuns lurixa. Kawkhatix uka, akanakasti mä ofrenda jupaxa churixa, ¿no? Apti. Mä ofrendaxa. Uka jan manchan jan kunani ukhamanwa, ¿no? Jupasti, uka Moisés jupas aptani, aptayi. Ukatsti, khitis uka juchanixa, jupat u jupacha. Moisesa jupaw juchanixa. Aka mä uwijarakiwa, ¿no? Ukatxa p'iqipansti, kawkhatix levitan kunasti kun saskixa, uchantañapaw amparapa uka p'iqipan saskixa, ¿no? Kawkhatixa mä uka dibujama ukhama lurañapaxa, ¿no? Ukatsti uka jaqisti ukatxa katuqañapaw sarakixa, ¿no? Ukasti akan uñtañaniwa. Kunjamas jupax uñtasi. Uka jaqisti ukhamaraki uñtasi, ukat jiwañapa, jiwxañapa sarakita, uka pasxaraki ukatxa, uka ofrendansti. Ukat si pasxarakiw uka taqpacha juchapasti ukatxa, ukatix Moisesanxa utjarakinwa, uka Moisesasti juchasti ukat pasxarakiw, uwijaruw pasxarakiw, ukat apaqi man amparopasti, ukatix uka Moisesasti, uka jilatax Moisesasti ukat utjarakinwa juchapasti, uka pasxaraki uwijaruw, khitis juchanixa. Moisesasti juchanit uwijacha. Uñtasi, uñtaptati, khitis uka juchanixa, uwijaw, uwijaw, ¿no? Ukat uka sacerdotesti, ukatxa, jiwañam ukatxa, uka p'iqipxa khuchxi, ¿no? Ukatxa wilapampi, ukhamarakiwa, ancha taqpacha jupax ukatxa, ukatsa pä pusi cuernorak ukhamarakiwa, ukatxa jupal pintxarakixa, ¿no? Ukat mä ofrendjamarakiw jupaxa churaraki. Ukatxa kawkharus makhati, makhati, kawkharusa, Diosaru ukharu makhatxi, ¿no? Ukatxa mayrakiw, ukatxa uka sarakixa, Moisés saw, jupaw jiwxayaspasti, kunjamas, kawkhati uka ofrenda ukatxa katuqxaraki, ukatxa uka gracia Diospaga, Diosasti, Moisés saw, ukatxa, jumanaka intentaptati, ukatpi uchanta, ukatxa qunt'asipxam, jumanakasti akhama. Akan uñtañäniwa, uka Jeremías 17, liyt'asiñäni, ¿no? Jeremías 17:1. Akan Jeremías ukan saskarakixa, kunjamas jupasti ukhamarak katuqi, ukatxa pintxañapaw ukanakasti, aka Biblianxa saskarakixa, ¿no? Kunjamatixa, kawkhansa, kawkhanxa. Uka cuernompampi pun, ukatxa kawkhatix uka wilampi Diosan uka ofrendaraki ukatxa tapxarakiwa, ¿no? May qhupantarapxi ukhamarakiw taqpacha juchanakasta ukhama jupaw apxasi ukatxa kawkhatix uka cuernonak ukatsi jupaxa taqpacha ukatsa cuernonakxa, ¿no? Uka cuernonakpansa. Kawkhatix uka wilapansa jupanakasti. Uñjatixa, uñjaskit walich janicha. Akansti, ukhamarakansti, kawkhatix uka pint'arakti, ukatxa jutapxaraki, warratuki jupaxa, jupanakax jutxapxi, ¿no? Iglesiansti. Ukatxa, uka wali suma, wali jiwakiw uñtasiraki, ¿no? Ukatxa manchasxarakiw. Ay, jupanakasti kunas lurapxarakis, akanakasti saraki, uka pintxasta, ukatxa, kawkhatix jupanakaxa, ukhamaraki, mä ukat, mä ukat, mä uk'it, mä uk'it, ukhamarakiw pint'astanxa, ¿no? Uñtasiti, uñtasiti, jani kuns uñtaskiti, ukhamarakiw akanakat, uka cuernonakasti, ukhamarakiw, ukatxa pintxapxarakinxa, wilampi, ¿no? Kawkhatix Dios, ukhamarakiw, uchanti ukatxa, jani kuns uñtaskiti. Ukatxa Hebreos capítulo 10 ukan saskarakixa, janiwa nayax ampakaskati uka juman juchamanxa sasa, kunayatxa ukham pintxtxa sarakta. Ukat saskarakiwa taqpacha ukhanxa qillqataskaxa, kawkhat tansa, uka cuernonak, ukankas, ukatxa mayanakatsti. Uka tablanak, uka chuymapanxa, ¿no? Kawkhatix jupasti ukhama amtanxani, jani khiti yatkiti. Nayasti juchanitwa sapxaraktanwa. uka cuernonakan ukanti, ukatpiti uka sacerdotesti uka katuqaparakisti uka animalankansa ukatxa. Uka mä videorarakiwa, ¿no? Ukhamarakiw jumanasti, ukhamanakasti, ukhamarakiw uka uñtañäniwa, uka uñtañäniwa uka videoxa, ¿no? Mä jaqix ukhamarakiw jutarakiw mä jaqisti, ¿no? Uwijampi, ukatxa, ukat uchantarakiw p'iqiparuxa, uka amparupas, kunjamas uka, kunsaskixa, ukatxa, uka Bibliaxa qillqataski, ukatxa pasxarakiw, uka juchapasti, ¿no? Ukatix pasxaraki, ukatxa, uka ofrendastas, uka jani, uka kunsa, uka juchanakiti, uka uwijasti, ¿no? Jani kuns juchanakiti. Uka sacerdotesti, ukatxa jiwayarakiwa uwijaruxa. Ukat uka altaransi, wilarakiwa, uka wilampi, ukatxa walja pintxarakiwa, ukatxa, uka sari, sari, ukatxa Diosasti manti. Wali sunq'a, wali q'um lurarakiwa, ¿no? Ukatxa mayasti, o Diosasti, ukhamarakiw, Diosasti, ukhamarakiw, sarpan saskixa. Diosasti, ukhamarakiw, jupaxa ist'i, janiw jupaxa ukhamarakiw utjkit, ¿no? Kawkitix jupasti, jan utjkit, ¿no? Kunsa, jupasti, juchas utjarakiwa, ukat mä urusti, jumanakasti, sapüruxa, jumanakaxa, kawksa jucharaptaxa, juch luraptaxa. Jani khitis uka arsuñ munapktat, ¿no? Ukhamarakiw, sapüruwa uka jucha utjarakixa, ¿no? Ukasti ukanak sarapxarakixa. Sapürusti ukhamarakiwa utjarakiwa, ¿no? Uka pensamientonak ukansti. Ukhamarakiw Biblianxa Levítico 16:17-kixa. Ukhamarakiw ukankaski sapstaxa, ¿no? Uka Levítico capítulo 17 saskixanakiwa, ¿no? Mä maransi mä kutikiw sarakixa, ¿no? Uka pueblo de Israel ukatxa pasxarakiwa, ukat pasxaristi, ukat Levíticonosti kun saskixa, akanxa liyt'asiñäniw kun saskixa. Kunatsa akanxsti, ukhamarakiwa, ukhamarakiwa akanxa qillqataski akanakaxa, uka wilapampi, dice. Ukhama liyt'awa, uka saratuki liyt'axana. Ukat uka wilapampi, nayampi, ukhamaski, ukatxa nay churta, ukhamaspi, ukatix jumanakanxa almjama, almana, jumansti, ukhamarakiw saskarakiwa, ¿no? Ukatix uka q'um lurxañäni, uka chuymaxasampi, ¿no? Ukhamaraki kuns ukhamachu, uka wilxa, ¿no? Ukatix wilapanxa Diosaw ukatpi, Dios ukhamaraki uka mä uwija, mä ukatxa, uka cuernopampi uchantarakiw, ¿no? Qhasuñapawa saskixarakixa. Ukat si saskaraki ukatxa. Uka Levítico capítulo 16, ukanxa saskarakiwa, ¿no? Ukansti, mä kutikiwa, ukatxa pueblo, markpacha, ¿no? Markpacha ukatxa pasxaspasti, kunjamas ukanakax pasaspasti sarki. Ukatxa uka Levítico capítulo 16, saskanakaxa, liyt'asiñäni, ¿no? 16:21, ¿no? Uñjaptati, liyt'asiñäni, ¿no? Kawkhatix taqpach liyt'asiñäni, ukatxa, taqpacha liyt'asiñan, ¿no? Kawkhatixa uka cabritonxa qhipxaruwa amparuw luqtasanwa. Israelita jaqinakanwa mancha ñanqha luratanakapatxa Diosan tuqi saptasitanakanwa, ukhamaruki taqi juchanakapatxa arsurakini, ukhamatwa uka cabrito p'iqipxaru taqi juchanakax apxatanxanuwa, ukatsi kawkïristi qhipan uñtataw sarakixa. Kawkhati ukham 29 liyt'arakiwa, ¿no? Ukhamasti aka leyinakansti jumanakatakixa wiñayatakïniwa sas, 10 aru saratanxa, 7ri phaxsirikïnwa jumanakaxa ayunakaptaxa sas, taqi luräwisanakanwa saraki. Uka ceremonia kawkhansa lurapxi, kuna fechaxara. Kawkhatixa suyt'apxarakïn taqi israelitanakaxa, ¿no? Kawkhatixa uka 10 de julio ukat, ¿no? Satatwa saraktanwa, ¿no? Israelitanakasti ukansti uka julio jamararakïn ukanxa lurapxarakïnxa, ¿no? Uka 10 julionxa ukhamarakiw lurxatan, ukatxa 30 sarakinxa. Uk urunakiniwa jumanakaxa juchanakapmatxa pampachatañan. Jisxatapxatanxa Tatitun nayranakapatxa, ukhamaraxu taqi juchanaka, jucha lurapxatasmasta q'umachatan uñtapxasina sasa. Uka leyesti jiwasi ukansa maysaru liyt'askarakiwa, ¿no? Maysaru arsu akanxa, ¿no? Moisés jupasti. Uka mayjaw, ¿no? Jani ukhamasti kawkhatixa ukhamaraki uñjaptanwa kunjamas uka pasxaraki uka juchasti, ¿no? Kawkhatixa uka uwijaru pasxaraki, ukatxa jiwayi, ukatxasti uka wilapampi, uka pusi cuernerosti, ukatxa wal untaraki, ¿no? Uchanti, ¿no? Ukhami ukasti. Jani q'um ukhamar luraspanti saraktaxa, ¿no? Mä maransi mayakiwa sarakiwa, ¿no? Ni mayakikiti, kawkhatixa uka pueblopacha, ¿no? Kawkhati uka markpacha, ¿no? Ukatxa uñtimtati jichhasti, uka jichhasti, ukhamarakiw uka lurañani ukanxa. Ukansi saraskatanuxa, akanxa, jupaxa mä representantjamarakiw aka markatxa, ¿no? Aka markatxa. Uka tiemponsti, khitinsa, uka sacerdote, sumo sacerdoterakïnwa, ¿no? Jupasti Aarón, kuna sutinitaxa? Aarón, ¿no? Ukas, jumasti, jumaxa, khititasa? Jupanakax bolivianotaptaw, kawkhatix nayaxa israelitaptaw jumanakaxa, ¿no? Mä maratxa, ¿no? Jani naya yatkit khitis ukatxa, uka lunthata, ukhamaw, ¿no? Ukatxa sapa jumanakasti ukhamawa, uka taqpacha mä naranja kuns luraptaxa, ukawa wali q'um luraspxani, ¿no? Ukatxa. Ukatsti, uka Aarón jupasti, ukatxa mä jaqirakiw jupasti, ¿no? Ukasti lurarakiw jupasti, ¿no? Kawkhatixa, akanakaxa lurixi. Ukatxa mä picotjamarakiwa jupasti, kunsasa, pä cabritjamarakiwa, ¿no? Pä cabrito. Kunsatasa? Ukhamanwa, ¿no? Mä pä cabrito, ukhamasti. Cabrito, ukhamanwa, ¿no? Ukat Abraham kuns lurixa, uka uchanti, ukatxa p'iqiparusti ampar uchanti, ukat kuns lurixa. Akansa ukhamaraki uñtañäni, ¿no? Ukat pampach amparu uchantatawa, ukatix uka uwijarukatsti taqpacha kuns lurta ukxa, uka markpacha kuns lurixa uk lurixa uk uchantatawa ukatsti pasxaraki, ukatixa uka cabritoruxa uchantam qhipi qhipar sarkixa, ¿no? Amparampa kunsa, kunsañapaxa. Taqpach juchanakansti, uka israelitanakasti paspan saraki. Nanakax walja, ukhamaraki jan walinak luraptxa, o akanakax luraptxa, ukat jan lurapti, jan ukanakasti pasxarakta, ukatxa pasxaraki, ukat amparapa. Ukatxa, uka taqpach amparapasti, mamaratsi, jupanakax lurapxaraki, ¿no? Khitis utji, khitinsa utji. Khitis utji, utjanxi, utjixa. Jumanax utjaptati, utjit jumanansi. Uka cabritun utjarakinxi, ¿no? Ukatxa kun lurixa. Ukat uka sum sacerdote ukhamarakiw lurixa, ¿no? Ukat jiwayi, ukat wilapampi, ukat mä maratxa jupax sari, ¿no? Ukat sari, ukatix uka santísimo uksaru sarixa, ¿no? Ukatxa uka wilapampiwa uchantaraki, ¿no? Taqpacha kuns lurapxi uka markasti ukpacha untari, ukatxa wali q'uma lurixa, ¿no? Akanxa untañäni, ¿no? Uka intintxtawa, ¿no? Aka macho cabrío urakiwa akasti, ¿no? Akanxa ukhamaraki untañäni, uka q'iptataraki, q'iparakiwa uka juchanakatsi ukatxa sarixa, ¿no? Uka pueblo de Israelxa, ¿no? Mä uka enero ukansti. Casi enero, diciembre ukansa, kunjamas uka Levítico sarakixa, kunsa, uka mes de ukatxa, ukatxa uka 10 de julio urakiw lurixa, ¿no? Jupasti. Uka macho cabrío ukansti, uka manqhatxa, ukat uchanti, taqpach uka juchanakansa uka uchantaraki, ukatxa jiwayarakiwa, ¿no? Ukat jiwayi, ukat sarakixa Diosasti, ukat enero, diciembre jamara, ukhamxa sarakixa, ¿no? Ukatxa taqpach wali q'um lurirakiwxa, ¿no? Sapxarakixa. Ukat según lurixa, como kuna uransa, kuna uransa sarakixa, aka 10 de julio urakiw jupax lurixa, ¿no? Ukat marzo uraki pasxaraki, enerompi ukhansi, enero, febrero, marzo ukhansi, ukatxa pasxaraki, taqpacha nanaka ukhama lurapxta saraki. Uka 10 de julio ukansi, ukansa saskarakixa, agosto, septiembre pasxaraki, ukatsi, octubre, noviembre ukansi, uka mä futurxaraki, janiw ukat utjkit sarktanxa, ¿no? Ukhatixa uka Levítico 16, 17, Diosasti ukan sanskarakinwa, ¿no? Uka khitirus mantxarispa. Uka 10 de julio ukansti, jiwayaraki ukanxa, mä maratxarakiwa saskixa, ¿no? Taqpach khitinakisa uka juchanak lurixa, ukatxa, kuns luranxa. Ukat kunjamas sasktanxa, akan 10 de julio urakiwa, ukatxa pasxaraki, uka presentaraki, ukatxa ukharaki, ukatxa pasxaraki, ¿no? Ukhamarakiwa, ukhakamarakiw, jupax ukhamarakiwa, Diosaruwa maypan ukhamaraki, uka wali q'um lurixarakiwa, ¿no? Ukat pueblo, uka pueblo de Israel ukansti ist'arakixa, ukat 10 de julio ukansti pä cabrito utjarakixa. Kawkhatis uchantaxa, kawkharus uchantaxa, p'iqiparu, ¿no? Uka cabritosti uka utjarak uchanti ukatxa taqpacha uka juchanakansti ukatxa uchanti, ukat uchanti ukatsi uka pasxarakiwa, ¿no? Ukhamar wali q'um lurixa, ¿no? Ukawati mä maratsi jupanakaxa wali q'um lurarakixa, ¿no? Kawkhatixa ukanakaxa pasxaraki. Janiw wali sum purxanit kunjams lurañjaniw uka juchanakaxa, ¿no? Ukatxa, uka anakanakaxa parltanxa ukatxa, kunjamas jupanakax uka list'astanxa, uka mä ch'ijujamarakinwa, ¿no? Sarakixa, ¿no? Uka cuerpo es kunatsa, kun sataxa saraktanwa, ¿no? Uka maransti, ukawati jupanakasti juchanakapansti, akham akanxa ukhamarakiw list'araktanwa, ¿no? Ukawatixa saskixa, ¿no? Wali q'umxa. Mä jayqistu ukhama saskixa, ¿no? Akanxa. Ukawati pueblo de Israel ukansti, wali q'ums ukatxa, ukhama Diosasti, ukhamaraki kawkhata jupax kutt'anixa, uka wali q'um, ukhamaw lurarxani saraktanxa, ¿no? Ukatsi akans uñtañaniwa. Uka Hebreos 10, akans, uka jumanaka uñjaptati. Ukawatix uka sacrificionakapansti, ukat saraki, uka sapa maransti, wali suma, wali qhari, ukham lurapanaw sarakixa, ¿no? Akanxa saskarakixa uka iglesia, aka Biblia anunakasa, janiw sapa marasti uka wali q'um luraspati, mayampirakiw, ukhamarak wali q'añuxaraki, q'añuxaraki, ukhamarakiw saskixa, ¿no? Hebreos capítulo 10:4 saskarakixa. Turunakan, cabritonakan wilapasti janiw kunapachasa juchanakaxa ukatkaspati, ukhamakaspati sasa. Ukatpï Cristox akapachpaxa manchanakasiñ Diosarukiw saxa, sanxa. Janiw jumaxa animalanakxa sacrificionakap munktanti, ukatsi nayanapxana uka cuerpoxa sarakixa, ¿no? Cuerpoxa wakichi sarakixa, ¿no? Jumanakax uñjaptawa, ¿no? Uka Juan Bautista satawa, ¿no? Ukatsti kun satasa, jupasti. Kawkhatix jupax q'um luraraki, ukatsti, ukat jutaraki ukhama, jan kunani, ¿no? Ukasti, ukat Jesusasti, ukat kunsa bautizañatapaki, ukatjamarakiwa, ukatsti, wali jach'arakisa jupasti sasaraktanwa, ¿no? Naya kuns luraristu sarakta, uka nayatakiw jupasti ukhamaraktanwa, ¿no? Akansa uñjañani, ¿no? Uka saskarakiw akansi. Ukapachasti Jesusax Galilean tuqin jutasinwa Jordán jawiranakarux purina. Kun kawkintix bautizan Juan bautisiriwa Juan ukansti bautisiskan sasakiwa, ¿no? Kawkhatix Juan Bautistasti jupasti janiw katuqañ munkanti, ukatxa maysaru, ¿no? Jupax katuqañ munanxa, ¿no? Kawkhatix uchanti, ukatsti, uka bautis ukatxa, jumanakasti uka taqpacha kunsi, kawkhatix ukapita, uka juchanakat uka uraqinxa, Diosaru pasxaraki, ¿no? Diosaru pasxi. Ukat jupaxa mayixi, ¿no? Ukat San Lucas ukan liyt'añäni, ¿no? San Lucas. Ukatxa uka utjaninkiwa, ¿no? Mä Judea, ¿no? Kawkhatix satanwa, Zacarías satan, ¿no? Uka wawanakapatsti, uka mä Elisabet satanwa jupasti, ¿no? Kawkhatix aka Elisabet mä wawasti nacirakitanwa, Juan Bautista satanwa, ¿no? Ukatix San Mateo ukansti 11:11 saskarakixa, ¿no? Khititixa ukatix naciski, ¿no? Saskixa, kunatixa sapxanas janiw naya aka pachanxa utjkiti kunat sasipa juk'amp jach'amxa sasa, taqpacha jumanakasti ukhamarakiw uka yatiptaxa, ukatxa Juan Bautistampi, ukatxa kawkhatix uka Juan Bautista ukatsti kunsa jupanxa utjarakinxa, ukatxa churaña utjarakinwa, ¿no? Ukatxa uka kamunpacha uka enterxa, ¿no? Kawkhatix ukatsti uchanti ukatxa amparapaxa. Kunjamas uka Juan Bautista saskixa, ukatxa uka representante taqpach munpacha ukansti. Kawkhatix uka juchanakxa uchantaraki, ukatsti Diosasti jani kuns, jani kuns juchanakanti, ukanti, ¿no? Ukatsti taqpach aka uraqitpacha, ¿no? Kawkhatix uka Bautista katuqaraki, ukatxa uka urpasxaraki, ukatxa ukat sarakini, akanxa uñtañäniwa. Jumanakax uñjaptati wali sumxa, taqpach liyt'añäni, ¿no? Liyt'asiñäni, ¿no? Ukat liyt'asiñäni. Ukas akansa kunsa saskarakixa. Pasxaraki mä urusti, ukatxa uka río Jordán ukansti, kunsa uchantaxa. Ukan saskixa, ukatxa pasxaraki mä urusti, pasxi, ukat saskixa, uka bautizasxarakixa, uka uchantaxa, ukatxa uchanti, ukat amparapasti, ukatxa uka mä representatjamaraki sarixa, ukatxa pasxaraki, uka taqpach uka pecadosti, ¿no? Uka jucha pasxaraki, ukatsti. Kawkhatix umatxa misuraki kunsa, Diosax saranwa, Diosaw, uka Diosaw tata jupaxa parlaraki, ¿no? Ukat jupaxa jist'ari, ukatxa jist'anta, ukatxa sarakixa, ukatxa sarakinwa, ¿no? Jupaxa. Uka Diosan arunakapasti uka pasxarakiwa, ukataxa Diosaru pasxaraki, taqpi wali, jupan bautizasti jupaxa jani parlañ munqhanati, ¿no? Anakpacha sarakinwa, ¿no? Ukatpi jupaxa jani jist'arañ munkat uka parlañxa, ¿no? Ukat pasxarakisti. Ukanxa uka utjarakin umxa, ¿no? Uka mä pasxaraki mä urusti ukatsti. Mayampirakiw liyt'asiñäni jumanakampi, ¿no? Liyt'asiñänxa pasxaraki mä urusti, uka uñch'ukaraki, jumanakampi liyt'asiñäni, ukatxa uka Diosan Corderopasti, ukatxa uka Cordero Diosaw qamixapan sarakixa, ¿no? Akanxas ukat utjaskarakinwa, uka khititi uka akaw, akankiw ukat sarakinwa, ¿no? Taqpacha juman juchamansti Diosaw apasxarakiwa, ¿no? Kawkharus Diosaw apasxa, kawkhatixa pasxaraki uka Uwijatar uka pasxarakiyan, ¿no? Ukasti uka ceremonias ukansti, khitis intentaptataxa, Jesusaw utjarakixa, ¿no? Ukatax uka judionakansti, uka coreanokansti, jupan uka juchanakapanaka Bolivian uka jupaxa apasxarakiwa, ¿no? Ukasti Diosasti, kun rurañapaxa jupaxa, jupax uñtañäniwa, kawkhatix Diosasti, jani nanakasti ukhamarakiwa utjkit, ¿no? Jani kunsa uka juchanakasti, kawkhatix Diosasxa apasxarakixa, jani kunani, ukatxa Diosaw jupax lurañapaxa. Ukatixa, ukat qamxaraki, ukatxa, ukat jiwayaraki, ukatxa. Kawkhatix jupasti sarakinwa jupaxa. Kanxa qillqataskarakiwa, ¿no? Kunsasxa, kunsaxa. Ukatxa sarakixa. Tukt'atayxiwa, tukt'atayxiwa sarakitana, tukuyxtanwa saraki, kawkhatix Diosaw jiwxixa, ukhatpach jani kuns utjkiti sasa, ¿no? Tukuyxiwa sara. Uka kanxa uñtañäniwa. Kawkhatix uka liytañäni Hebreos, ¿no? Kawkhatix ukankaski Diosasti, ukhamaraki bienes ministro ukanasti, uka mä ukhamarakinwa. Jani kuns lurkti ukhamarakitanwa. Uka solo Diosakiw lurixa, ¿no? Ukhamasti uka tabernáculo ukhama Diosasti saskixa, ¿no? Pä tabernáculo utjarakinwa, ¿no? Kawkhatixa uka Diosasti jiwxaraki, kawkhansa sarakinxa, uka ichham como lurixa ukatsti, uka tabernáculonsti ukan sarakinwa, kawkhatixa Diosasti churi juparuxa uka monte de Sinaí sansa, uka monte de Sinaí ukansti, kawkhatixa uka Hebreos capítulo 9, kawkhatixa Kawkhatix uka pasxaraki uka silisiñakansi ukatsti uka. Tabernáculo ukansti ukan saskiri uka juchar utjarakiwa kawkhatixa. Uka tabernáculo uka alaxpachankaski, ukatxa wali suma, wali qhanpach ukhamaw saskixa akanxa. Jumanakax uñjaptati, ¿no? Kawkhatix uka tabernáculosti uka alaxpachas ukankaskixa, ukatxa Sinaí ukat pasxaraki, ukatxa, kawkhatix Moisesansti pasxaraki, ukatxa uka utjaraki uk saskirakixa. Kawkhatix uka animalaknitunakansti. Aka tabernáculo ukansti khititix mantanixa wali q'um ukhamaw mantañapaxa sarka. Aka Hebreo uka 9 uka saskarakixa. Aka santuario ukansti. Kawkharus Diosax mantarakixa. Kawkhatix akanxa uka jupanakampi uka kawkhatixa uka Diosax jiwxaxa, uka kawkharus mantixa, uka alaxpachan ukaru mantixa, ¿no? Ukat saskarakinaxa. Uka altar ukansti ukatxa wali q'um lurixa, ukatxa 9 ukansti. Ukatxa, jani ukatxa, uka machu cabrío ukatsti, kawkhatixa, uka pachpa wilapampi, ¿no? Ukatxa, saraki uka santísimo ukansti, uka utjarakini, ukatxa mä, uka jan juchani, ¿no? Kawkhatixa, uka juchanakapansti, uka Diosaraki ukansti. Diosasti, kawkhatix jupasti, jupanxa utjarakinxawa. Kawkhatix uka tabernáculo ukansti. Kunjamaniw jumapaxa saskixa. Jupasti mantarakiwa. Uka santísimo ukansti, ukankaskaniwa sasktanxa. Kawkhatixa mä, uka jan wali sum ukat jankunani ukhamaw jichhax q'umin luraskistu sasarakixa, ¿no? Uka Hebreos 9:26 saskarakixa ukatixa. Walja. Kun sañ muni akaxa. Kawkhatay Diosasti, kawkhatay wali q'um luraskistu ukansti, Diosasti sapürusti, ukatxa mayamparakiw, mayamparakiw, ukhamaw, ukhamaspasti Diosasti, kawkhatix Diosasti sarakixa, mä urusti ukhamarakiw, ukax jupaxa ukham lurasixa, ukatxa, uka juchanakapansti saskixa, ¿no? Kawkhatix nanakax ukhamarak parltanxa, kawkhatix uka dibujon saskarakixa, ¿no? Kawkhatixa, uka jupa taqpach aka uraqitpach Diosax apasxaraki uka juchanakapatxa, ¿no? Ukan saskixa, uka fin del, jani kunani fin del mundo ukansti, aka ukhansa purinix Diosas sarakitanxa, ¿no? Ukatsti fin del mundo ukansti, kawkhatix cruzxa ukansti kun sañ munixa, ukankaskaraki ukat, uka musxar jiwxarakiwa, ¿no? Diosaxa. Uka qhipansti pasxarakitanwa, ¿no? Ukatsti. Uka, ukhatixa. Ukatxa, 2022 pasxtan, ukat sarskitanxa, uka 2022 pasxa, ukatxa pasxatarakiwa, ukat, ukanakaxa, ¿no? Aka 2023 saskarakiwa. Nanakax yatipta, jumanakax yatiptat janiwa, ¿no? Ukat futuro ukasti. Kawkhatix uka Dios Jesusasti jiwxarakixa. Uka tiemponsti Jesusasti uka pasxarakiwa, taqpach pasxarakixa, ¿no? Kun sañ munixa uka macho cabrío ukansti, ukatsti. Uka pueblo de israelita, ukatsti 10 de julio ukansi, ¿no? Kawkhatix uka Jesusasti ukhamarakitanwa, ¿no? Kawkhatix jupaxa sixa. Mayat, mä urutix ukatxa. Hasta kawkhat jumax jiwxata ukhakam nanakax jani ampasiptat uka juchanakamatsa, ukhama sarakixa, ¿no? Ukatxa Diosasti uka ch'akatatanwa, ukatxa cruzan ukatsti. Hebreos ukan saskixa, kawkhatixa mayna yastima katuqta sarakixa, ¿no? Ukat katuqtarakitanwa, uka mä redención ukansti. Ukansta saskixa, ukatxa jiwxaraki, ukatxa. Ukan saskarakixa, ukat. Uka Jeremías 17 ukan saskarakixa, ¿no? Ukatxa tukt'ayañäni, ¿no? Jeremías 17 ukanxa list'astanxa, mayampirakiw list'arakiwa, kawkhatix Judas ukampi, ukansti. Kawkhatix uka, ukharunapampi ukhamarak, kawkhatixa nanakasti ukhamarakiwa, uka utjaspa uka juchanakasti, mayansti kunansa, uka chuymasanwa, chuymasanwa, ¿no? Utjarakiwa, nayax ak lurtha sapta, nayax ak lurtha saktan, ukawa, walja condenastanxa uka chuymasanxa, ¿no? Walja, jan walinak lurtha, uka, ukatix uka cuerdonak altaran ukanxa, ukatxa q'um lurskit, ukatxa wal qhupxatataw ukhamarakiw, jani nayax Diosast amtaskit kunsa. Kawkhatix Diosasti jiwxaraki uka ch'akatatan ukansti, jiwxaxa, ukasti janiraki uka amtaskit kuns Diosasti amtaskit, ¿no? Ukhamasti, ukat walja jaqinasti kuns piensatasixa. Nayan juchanakasti, juchaxa utjarakiwa, chuymaxan sapxixa, ¿no? Chuymasansti, walja jaqinakasti, utjaraki uka Juchanaka. Kawkhataki Diosasti jiwxaraki, uka chuymasansti, uka juchanakasti utjitu, ukawa, uka jan walinaka. Ukats kunatsa jan wali q'um luraskistansti. Kunjamas q'um luraskistanxa, akankaskiwa. Kunjamas q'um lurasktanxa, wali q'umxa, aka Diosaruki iyawsañäni, wali q'um chuyma uchantasisxani. Ukhawa, kawkhatix Diosasti ch'akatatanxa, ukhatwa jiwxi ukatxa, ukat q'um luraskistu, taqpach jumanakaru nayampiraku ukhamawa lurxi, uka q'um luraskistu. Ukat Diosarakiw aptanxa, ukatxa, walja uka bendición katuqtaraktan, ukhamaraki aka jayp'unxa, ukhamarakiwa jumanakampi ukhama parltanxa. Ukhamarakiwa taqpach pastoranakampi jumanakampi nanakasti, nanakaxa uka aka eventonaka luraptxa, ukhamarakiw nanaxa irnaqañ munapxta jumanakampi. Ukatxa aka qillqatampi, ukatxa sariñtañani. Kawkhatix nanakasti maysaru ukhamarakiwa parltanxa, ukatxa Diosasti ukhamarakiw mä chuymampi Diosampi sarañani, ukatxa irnaqañani taqpach jumanakampiwa. Ukataxa iglesianakampi uka eventonaka utjarakixa, nanakaxa ukhamarakiw jumanakampi irnaqañ munapxta, jani nanaka uka qullqimpi ukhama utjituta, jani ukatxa kawkhatix uka utjarakixa, uka irnaqañampi, kawkhatixa yanapt'asiñampi, ukatxa chuyma, uka wali chuymampi, wali uka chuymasampi, wali ch'amampi, ukham sarnaqañañani, ¿no? Uka diacononakas, jumanakas Diosaru, uka diácono saskay, Diosasti jani ist'atna yurusti, ukhamarakiw. Kawkhatix nayansti, naya uka juchanitur, kawkhatix Diosasti, Diosani, Diosaw yanapt'atna yuruxa saraptan, jupaw wali q'umaxa, ukhamarakiw Diosa, kawkhatix Diosaruk iyawstanxa, wali q'um chuymaxa, chuymasasa, wali q'umaxarakiwa, ¿no? Taqpacha jumanakansi, uka kawkhatixa uka wali justo, uka wali q'umtan, ukhamarakiw Diosasti wali q'umarakiwa, ukhama kawkhatixa Diosasti, jupaw wali q'um luraskistu, ¿no? Kawkhatixa, ukat sarañani, Diosampi sarnaqañani, ukhamarakiwa, taqpacha mayaraki lurt'aysañani ukatsti, kawkhatix wali ch'amaña, ay, yanapt'it Dios tata, Dios tata, yanapt'it, Diosasti kunsa, taqpacha jumanakaru ist'aptan, ukhamarakiw aka jayp'usti, akakama, ukatxa urt'a, ukatxa tukt'ayxa, ukatxa nayrapampi, ukatxa jist'arapxi, ukatxa urt'asiñani. Dios tata, masayp'utxa nanakasti akhakamxa, jupanakampi parlaptxa jumanakampi. Ukatsti, kawkhatix uka mandamientonakampi, ukatxa intintaptxa, uka chuyma, uka chuymampi, ukhamxa, nanakax uka leyinakampi, kawkhatix uka janirakiw walikit, kawkhatixa leyimpi, ukampi lurañxa, kawkhatixa Dios, jani nanakax ukham lurañ purqapti, uka leyimpi, nanakasti ukatxa, jan walinak lurapxaraki, ukat Dios tata, jani nayanakaxa puripti, jumakatsti, uka juman gracia, uka juman y Dios tata jumakiw, uka mä misericordia Diosaw churiskistu, uka chuyma, ukat Diosawkiw yanapt'askaniw, kawkhatixa pueblo de Israel jupanakasti, walja naynakax ak lurapxa sarapxarakiwa, kawkhatix kunjamas jupanakaru wal munarakinwa Dios tata, ukhamna ukaru apayanapxa ukatsti, kawkhat Diosasti janiw juchanakiniti kunsa, ukatxa jiwxaraki Diosasti, jumasti, Diosasti ch'akatatanwa, ukatxa, kunik taqpacha q'um luraskistu nanakaru, ukhamarakiw aka jayp'unxa, ukhamarakiw katuqaptwa, kawkhatixa aka arunakxa, ukhamarakiw Diosaruk irnaqaptxa, kawkhatix ukhama iyawsapxa Diosarukta, nanakax wawa, Diosan wawapatwa nanakasti, ukhamanakasti, uka kawkhatix wali jan walinakxa, ukat utjarakini, ukat ch'amanak, ukat jumasti Diosaw, jumakiw Dios Tata, uka ist'apxarakistu, ukhamaraki aka bendist'am akansti pastoranakaru jupanakarusti, ukhamaraki uka ukatixa uka qillqatanakampi, uka jupampi, jumanaka jupanakampi, ukatxa mä chuymakiw sarnaqañchapxta. Walja jaqinakas jupanakasti, walja uka chuymapansti wali mayjarakiw sarnaqapxi, ukhamarakiw maysarukiw parlapxaraki, ukhamaraki aka qillqatanakas Dios Tata, kawkhatix jumasti, juma int'intim, ukatxa katuqañ munapxarakitu, ukhamaraki, ukatsti, Dios Tata jumasti, walja bendist'aña, ukhamaraki aka jayp'unsti, yuspagarsmawa jumanakanu, jumana Dios Tata, ukhamapan, akhakama.